Bonjour à tous. Nou lé sur Kanal Austral é nou lé osi sur Piment TV. Oui, nou lé dan sèt émision ki apèl l'artiste de la semaine, parske l'artiste de la semaine i resoi shak semèn in artis. Alor, zénéralman, sé dé zartis ki son pa trè koni, oubien ki son in pé koni, mé ki ont pas cette opportunité d'être au devant de la scène tout le temps, comme ces grands artistes que l'on voit tout le temps les mêmes au devant de la scène. Chez Kanal Austral, on a ces artistes-là qui font l'artiste de la semaine. Aujourd'hui, l'artiste de la semaine a voyagé, a voyagé par la route, par la route des Tamarins, par la route en Corniche, hein, passé par Saint-Denis, par Sainte-Marie, par Sainte-Suzanne, pour arriver ici à Saint-André. Il s'appelle Fabrice et il nous vient de Saint-Leu. Bonjour Fabrice. Bonjour Jean-Claude. Koman i lé ? Lé la ou mèm ? Bien. Lé la, Fabrice avèk in Y. Y, pa oublié alor. Akoz Fabrice na Y ? Ah ben, pou shanj in pé, konm Nico la di, i fo shanj in pé, ou rapèl ? Ah, dakor, ouais, sé vré. Donk, fo shanj in pé, Fabrice na Y, hein ? Y, S. Dakor. É Fabrice, ah, ou sé in shantèr de l'Ouest, ou ? Voilà, Saint-Leu. Saint-Leu. Plus précisément, Saint-Leu. L'étang Saint-Leu, plus précisément. Ouais, on appelle ça le pays de la vague. Ah non, pays de la vague, c'est en bas. En bas, voilà. Puis Saint-Leu-Ville. Ah, ou sé péi anlèr, pa tro anlèr. Dan le milié. Dan le milié, alor. Voilà, dan le milié. Ah, mé rapèl amoin, na fé sa kan ou abit dan le milié, la, parske na in landroi koté ba i apèl Montvert, kan ou abit anba, sé Montvert lé ba, kan ou abit ano, sé Montvert lé o. Montvert lé o. Na pa Montvert dan le milié, alor. Non, sé kan Montvert lé vid, apré i abit dan le milié. Ah. Fabrice, ou bann morso, rapèl anou in ti kou, parske moin, mi koné, bann moun i gard anou i koné pa tro. Ah, bah oui. Lé bann morso ou fé, sé koi, ou, kom tip de mizik, sa ? Mi fé du séga love. Du séga love. Séga love, ma komansé an 2015 avèk le tit SOS, oui, ki lété an difizion isi. Apré, début 2016, ma fé Mi Èm Aou, séga love toujour, é la, in nouvo tit i apèl Mi D'mann Amoin. Dakor. Ke lé sorti le 1er désanm. Troi morso. Voilà, troi morso. Hein ? Pa ankor d'album aktièlman ? Pa ankor d'album pou linstan. Mé par kont, troi morso, troi klip. Troi morso, troi klip, voilà. Voilà. Omoin, konmsa, ou koné kosa i vé dir, i fo fé mintnan. Troi morso, troi klip. Troi morso, troi klip. Parèy bann zartis malgash ki souvan avèk nou, banna i fé in album, néna 12 morso dedan, é défoi i va ziska 18 morso, hein. Mé 18 klip. 18 morso, 18 klip. Oui, oui, oui. Banna la tout konpri. La tout konpri ke pou fé konèt aou, i fo le son, mé i fo limaz osi, voilà. Koman demoun i gingn mèt in vizaz desi le shanson, hein. Voilà. É si Fabrice, ou lé la zordi kom artis de la semèn, tout sèt semèn, sé pou parl notaman de se klip k'ou vien de sortir la. Voilà, super, bien. Koman i apèl sa ? Mi D'mann Amoin. Mi D'mann Amoin. É kosa ou d'mann aou, konmsa ? Ben, kan banna va ékouté, va oir, ouais, i di, èske mi mank ali in ti pé, hein. I fo dir k'ou fé du love, ouais. Voilà, le love, mé sa di kan mèm. Donk, lamour lé omniprézan dan tout bann morso. Voilà, dan tout sak i fé, lé la, donk, ouais, linspirasion lé la toultan, ouais, donk i ékri. Voilà. Mé té a Madagascar dèrnièrman, ma poz la késtion a in artis de Madagascar, ma di konmsa ke kan ou shant du love konmsa, forséman, i fo ou lé amoureux ou amourèz. Li la réponn amoin oui, li, hein, mé, ah, dakor, dakor. Mé fé atansion kosa ou sa di amoin, parske dan le moun i ékout aou. Réfléshi bien, voilà. Réfléshi bien. Fo vréman èt amoureux, oubien sinon, pou ékrir du love an étan dan in éta in pé standar, mi diré. Ou pé ékrir du love an étan pa forséman èt, anfin, pou moin, alor, hein, pa forséman amoureux pou ékrir du love. Hein, ouais. Donk, linspirasion i vien konmsa. Ouais, ouais. Fo solman avoir in ti pé d'imazinasion. Voilà, limazinasion, linspirasion. Fo èm lézot, konm diré nout kopin Jean-Pierre Boyer, ki ékout anou, hein, sur Zéop, li ékout anou, li, hein, tou lé zour, hein. I fo èm lézot, bah oui, i fo èm tout demoun, ouais, ouais, hein, hein. Voilà. É apré, linspirasion i vien konmsa, ouais, pa oblizé ou lé amoureux ou pa, sé, anfin, pèrsonèlman, pou moin, la anvi d'ékrir, ou di, té, mi sa ékri in son la-dsi, i fo lé konmsa, i fo lé zistoir lé konmsa. Du kou, ékri, voilà. É poukoi avoir shoizi ke du séga love olié d'in séga piké, par égzanp ? Voilà, ben, zistoman. Parske kan ou sé ke séga piké lé pli komèrsial ke séga love. Voilà, voilà. Ben, ma romark sa osi, voilà. É le love, sé parske vréman, pèrsonèlman, mi èm bokou le séga love. É le séga piké, ben, ma fé in azisteman, ke lé pankor klipé, rien, hein, sé zis la an makèt, la, é lé pa mal, donk mi pans ke lané proshèn, Dakor, hein. Donk, séga love, sa vé dir ke, in séga piké. An séga love, par égzanp, hein, avan ou pas séga piké, sa vé dir ke ou néna, ou néna in santimantal ki somèy an ou ? Ben oui, voilà. Ah bon, sé akoz de sa, alor ? Ouais, ben oui. Ouais, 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 ouais. É la, le santimantal la pran in ti kou, la rant sou zorié, é le séga piké i resort in ti pé. Voilà, voilà. Té, mé ou koné tout déza, mi sa di. Mi koné. Séga piké, poukoi ? Sé vréman la rasine, sé vréman, séga piké, parske an fèt, demoun i, konm di ou mèm, li lé in ti pé pli komèrsial, demoun i préfèr, mi trouv ke séga piké, ke sé, anfin, séga love osi, lé super, i marsh bien tout, mé séga piké, lé vré ke, An plis, an fin d'ané, koman demoun i demann plis séga piké pou lé fèt, pou lé fèt, pou dans dési. Voilà, donk ma désid de fé inn la bientôt. Dakor, alor, ouais, in ti séga piké. Mé si nou lé la, sé bien akoz de se morso. Alor, hein, le dernié klip k'ou vien de sortir. Ouais, Mi demann amoin. Mi demann amoin. Té réalizé par ki, hein ? Koman i apèl ankor ? 974 JAB. 974 JAB. Alex Bazin. Alex Bazin. Voilà. Ah, ben, nou fé in ti koukou Alex, bien sir, nou koné Alex Bazin, ah, kom la di. Nou fé in ti big up osi. Ben, Saint-Joseph plito, non ? Ben, Saint-Joseph, ben. Ah, dakor. Du kou, té laba, le Saint-Joseph, le klip. Dakor, alor, hein, é le son ki fé ? Le son, moin mèm é Olivier Brique, la, donn amoin in koudmin su l'instru osi. L'instru osi, ouais, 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 ouais. É an plis, le tèks, sé ou ? Ouais, sé moin, ben. Ah, dakor, alor. Ékri, hein, koz amoin Olivier, Olivier Brique. Ouais, Olivier Brique. Pou donn in ti koudmin su l'instrumental, sétadir ke sé su la mélodi mèm, ou la demann in ti koudmin, oubien... Ouais, sé la mélodi, su la mélodi. Du kou, ma vi ali, ma shant pou li, pou mi di koman mi vé bien lé shoz, koman i lé. É si lé pa bon, li di amoin lé pa bon, mé la, té bien, mi di, an fèt, mi di kom mi vé, é si lé bien, li fé koman, donk, super. É avèk Olivier, la, ou na forséman in ti konotasion morisièn dedan, non ? É ben, té prévu, mé la pa tro, tro. Ben, pou in Morisien kom Olivier, si i fé mèt pa in ti konotasion morisièn dan le truk, si, la, mi pans ke néna dedan, mé mi té vé gard vréman sa pou sé gard dan lanbians vréman. Du kou, ben, le proshin, i vien la, ben, mi pans ke sra plis, dakor, in ti pé koté morisien, in ti pé La Rényon osi, fo pa oublié. Ouais, ouais, ouais. É ou na dé projé de sèn, ou na dé projé de sortir in ti pé de La Rényon, d'alé zoué in ti pé ayèr, Maurice, Madagascar, ou dé truk komsa ? Ben, mi lé tousèl, hein, donk mi éséy bouz par moin mèm tout. Dé sèn, la, an fin d'ané, mi na bonpé de sèn, mé, anfin, pa dé sèn, sé plis dé prestasion privé, hein, batèm, mariaz, tousa. É lé sèn mèm, non, mé plis prestasion privé pou finir lané. É lané proshèn, ouais, mi néna in projé de prépar in album, plis fin 2017, on va dir, hein. Le tan de prépar tousa bien. Ouais. Lé tit pou mèt dési, néna, hein, sé zis ke, voilà, i fo le tan. Fo laranzman. Voilà, laranzman. Le pli lon, sé laranzman mizikal. Ouais, hein, mi pans sé sa. Parske fé in klip, sa i dir in zourné, le shooting, épi apré, voilà, le gars i fé son montaz an dé, troi zour, in zourné, voilà, voilà. An moin d'in semèn, ah, mé vréman, ou vé tourn a droit, a gosh, la, i pran plis de tan pou alé, mé sinon, mé laranzman mizikal, sé sa ousa i pran plis de tan, hein ? Ouais, sa i pran plis de tan. Parske, ben, i fo li fé, tousa la, apré, kan lé paré, li di amoin, la, nou vien voir si lé bon. É ou ki travay avèk in ti pé David, non, pa David, oui, David Brique, hein. Olivier Brique, Olivier, oui, voilà, Olivier Brique, hein. Fami mèm, voilà. Olivier, David, parèy, voilà, hein, la poin, i fé pa san batar, lé dé toultan avèk, hein. Voilà, toultan avèk. É i vé dir ke lé difisil isi de trouv dé aranzèr o nivo audio. Non, pou moin, sa va, mé sa va, lé pa konpliké, non. Hein, hein. Néna asé dan lil pou satisfèr lé bezoin de tout le moun. Ben, apré, mi komans osi, ouais, donk, moin osi, mi fé in ti pé par moin mèm apré, ouais. Mé vréman, pou lansé, la, mi préfèr avoir kèlkin ki koné in ti pé pou lansé. Ou lé in pé mizisien osi, ou mèm ? Ouais, mi fé in ti pé de piano, hein. Ouais, ouais, hein. Donk, lé pli fasil pou ou, pou ékrir in mélodi, kan ou fé in ti pé de piano konmsa. Voilà, ouais, ouais. Hein, hein. In ti pé pli fasil, ben oui, la, an plis, dan la tèt, tout, ouais, donk ou ékri, lé pli fasil, ouais, fransman, ouais. Kan ou zoué in ti instriman, lé pli fasil. Hein, hein. Dakor, la, ben, ékout, le morso, i apèl Mi demann amoin. Mi demann amoin. La fine kalé lot koté laba. Nou gard in ti kou ? Nou gard, anvoyé. Alé, anvoyé. Le klip de Fabrice, Mi demann amoin, épi apré nou rovien. Alé. Si ma pa fé aou rien, poukoué ou la kit amoin ? Défoi mi demann amoin, koué ou fé loin de moin ? Si sé mon manièr, mi pans k'ou la fé in érèr. Moin mi té sinsèr, té vé fé de ou mon ti kèr. Si moin la plané, vréman mi lé dézolé. Moin mi noré zamé lès aou tonbé. Si ou té vé kit amoin, falé ou té di amoin, parske zordi ou lé loin de moin. É défoi mi demann amoin, èske mi mank aou in ti pé ? Èske san moin ou lé pli éré ? Èt avèk ou lé vré é mon vé sera exaucé, oui, si Dieu le veut. Oh, oui. Èske mi mank aou in ti pé ? Èske san moin ou lé pli éré ? Èt avèk toujour la dan in koin. Fé pa soufr amoin, sé de ou moin la bezoin. Si moin lé an doulèr, aou mèm gingn géri mon kèr. Pa bezoin ou la pèr, nou tout pé fé in lérèr. Si ou vé atourné, ou sera ékléré. Moin mi lé pré pou èd aou avansé. Si sété le déstin, mi voudré pi savoir rien. Koué ou fé loin d'moin, sé sak mi demann amoin. Èske mi mank aou in ti pé ? Èske san moin ou lé pli éré ? Èt avèk ou lé vré té mon vé. Sera ègzosé, oui, si Dieu le veut. Oh, oui. Èske mi mank aou in ti pé ? Èske san moin ou lé pli éré ? Èt avèk ou lé vré té mon vé. Sera ègzosé, oui, si Dieu le veut. Èske mi mank aou in ti pé ? Èske san moin ou lé pli éré ? Èt avèk ou lé vré té mon vé. Sera ègzosé, oui, si Dieu le veut. Oh, oui. Èske mi mank aou in ti pé ? Èske san moin ou lé pli éré ? Èt avèk ou lé vré té mon vé. Sera ègzosé, oui, si Dieu le veut. Ben, nou revoilà apré se morso, se Séga Love, hein ? Séga Love. Séga Love, hein, é mi demann amoin, hein, é kan ou ékri sé bann morso konmsa la, hein, défoi, ou di aou osi, ou poz aou la késtion, ou ékri pou ou, oubien ou ékri sur lé zistoir dé zot ? Bone késtion, di amoin. Ouais, i dépan. An fèt, kan mi ékri in shanson, lé pa forséman ki parl de moin, ouais, mi mèt amoin dan la po d'in ot défoi, ou défoi pou moin mèm, ou le love, sé tout sak i di amour, ouais, donk, tout sak i pas otour, voilà, koi. Promié morso ou la ékri, té avèk kèl az ? Le promié morso, an fèt, le promié morso ma ékri na lontan, mé la zamé sorti, an fèt, ouais, sété in reggae, mavé ékri, Ah ouais. Sé pétèt li le tube ki somèy dan in karton oubien dan in tiroir la-o shé ou, mé dan in tiroir vréman, parske sa. Parske èske ou pé konèt avan in morso i sort ke sa lé in tube, ke sa fé in taba, i koné pa. Ben, i koné pa, ben non, ou ékri, ou éséy fé bien lé shoz, hein. Ouais. É apré, ben, sé le piblik ki désid. Si, ouais, i tourn bien, si lé jan i èm, sé super, mé si... É défoi, kan ou fé in morso, ou san apépré ke se morso-la, sa la bien marshé. Pa forséman, sé le piblik ki désid, voilà, défoi oui, mé défoi, ou koné pa, ou fé, ou i èm, ah, ou i èm sak ou fé, normal, in pé normal, ou i èm, ouais. É apré, ben, sé kan lé jan i ékout é i redi aou dé mésaz pozitif, ouais, sé la i ankouraz aou in pé pou alé de lavan, hein. Hein, é koman sa se fé ke na dé morso, dé zartis ki shant é ke zot morso i marsh toultan bien ? Mi pran légzanp, par égzanp, Ségaël, par égzanp, hein, shak foi li sort in morso, sé prèsk a la limit in tube. Èske sé parske la notoriété i zoué énormeman sur lartis li mèm, oubien si sé vréman le morso ki marsh bien ? Parske bon, sé vré ke li, sé in mové égzanp parske tout son morso, li kartone. Voilà. Mé èske sé lartis osi, la notoriété de lartis ki fé ke le morso va bien marshé osi ? Ben, koméla, in ti pé, mi pans, par rapor a èl, hein. Parske, ben, o débi, parèy, èl té pa koni, mé, ouais, èl té début, é son bann morso la, dirèk la, la bien marshé. Ouais. É di kou, mi pans ke, voilà, mi pans ke i fo lé bien fé kan mèm. É mintnan, oui, mi pans ke par rapor a LCL, mi pans ke la notoriété i zoué in ti pé kan mèm. Notoriété i zoué in ti kou, in ti pé. Mé i fo bien fé kan mèm. Dakor. I fo touzour, dan shak vi d'artis, na in morso ki kartone é ki pèrmé de dékouvrir lartis. Voilà, sé sa. Hein ? I fo in morso i kartone, lé jan i oubli pa, dé kan i ékout promié foi, i rès dan la tèt. Apré, voilà. É tout sé zartis la, pou gagn zot promié morso la, lé konm dé shèrshèr d'or. Sé vré. Zot i shèrsh toultan. Ou ti té la, èske lé bon la, ou shant, ou shant ou mèm, tousèl. Ou ékri la, i réfas, pa bon, i rofé. É mi koné dé zartis, hein, sé dé kamarad, la fine fé plis d'in santèn de morso, la zamé trouvé la pépit d'or, hein. Ah, zamé trouvé. É apré, na d'ot ki fé le promié, pi le promié, sé le bon. Mé non, i fo le promié, sé le bon, ouais. Le promié, sé le bon, hein. Konm koi ke dan la vi d'artis osi, sé in vi in pé aléatoir, sa, hein. Ouais, ouais. Prèsk a la limit de la roulèt rus. Sé vré, ben, sé sa mèm. Ouais. Ou la bien shoizi le bon mo. Ah, dakor, alor. Ou éséy fé, mé pa touzour, ou koné pa si sa marsh, ouais, ou fé, é voilà, tousa na in kou kan mèm, hein, ou fé tousa na in kou, é É donk, tousa i amenn amoin a dir, kèl avnir pou Fabrice dan se monn mizikal ? Ben la, sé mon troizièm klip mi fé la, an 2 zan. Ma komansé an 2015, é in klip an 2015, inn an mars 2016, la, lot an désanm, la. Lané proshèn, ben, mi pans fé sortir lalbom ? Ouais, an fin d'ané pétèt. Anfin, pa pétèt, éséy de fé sa an fin d'ané. É an débi d'ané, prévoir in ot klip, an fèt. Mé pli séga love, in, shanj in pé de... Séga piké, ouais, di amoin. Voilà, poukoi pa. Lé bon, alor, OK. In, é kèlk ti sèn osi, é la, tout lané 2007, 2017, par égzanp. 2017, oui, mé la, nou néna plin sèn, mé mi atann èt sir, déza, pran in pé a lavans, in, omoin. Koman i fé pou kontakt aou pou lé sèn ? Ben, par Facebook, ou sinon par téléfone osi, dirèkteman. É Facebook, koman i fé ? Facebook, ben, demoun sa si Facebook, apré i tap Fabrice Singer, donk sé FABRYS, Singer. Ouais. É apré, ben, Singer, SINGER. Voilà, si ou oubli la. Dakor. É apré, ben voilà, i afish la paz, in ti j'aime, épi zot i pé mèt zot komantèr, zot mésaz dési, voilà. Dakor. In niméro téléfone osi, pétèt, non ? É par niméro osi, sé 06 92 55 00 02. Dakor, OK. Voilà, Richard la kapté tout suit, ou la fine ékri désou tout suit la. Koné, rapid. Lé rapid, dèk li antann, li mèt tout suit désou. OK, Fabrice. En tout cas, merci bien, ou té l'artiste de cette semaine. Fé anou plézir de koz in ti pé avèk ou. Moin osi parèy, mèrsi. Nou la débord in ti pé. Sé pa grav. Nou la pa rès forséman dan le sujé, nou la mèm parti parl dé zot. Ben, lé zartis, i kartonn, épi sa i kartonn moin. Hein, ou koné la shans ti kanar, pa shans ti koshon, konm i di, hein. Voilà, moin osi di sa. É apré, mèm kan out shans pou arivé, la, i fo atann in ti pé, i vien, li apré. Voilà, tank lé pa out tour, lé pa out tour, hein. Eh ben, voilà, hein. Mé ou na dé morso ki fonksionn korèkteman, on va dir. Oui, sa va, ouais, fransman, ouais, ouais. Hein, sa va, i fonksionn korèkteman, hein. Oui, sa va. La, le promié ma fé la bien, sa va, ma fé pa mal de sèn. É la, le nouvo, ben, sa va, lé jan, ben, la, dé bone remonté, donk sa i fé amoin plézir, hein. Ouais, ouais, hein, hein. Ouais. Dakor, alor, OK. Ben, lé bon, OK, mèrsi bien. Mèrsi aou, Jean-Claude. Nou artrouv la proshèn foi. De tout fason, le klip i pas tou lé zour sur Kanal Austral é sur Piment TV. Super, fransman, lé bien. Mèrsi azot. É, ben, kan proshin klip i sort, ou koné, la port lété la, ou vien ma vi, koman arivé, ou larivé, hein. Mé bon, mé la port pou rantré isi, hein, parske défoi na volèr isi, donk pas inn, pas dé, pas troi, avan ou ariv ziskisi anba. Mé inkièt pa, koné koman fo fé, ou. Voilà, mi koné, la pti, lé bon. OK, nou artrouv ? Super, mèrsi aou. Eh ben, nou osi, mèrsi aou bokou. Épi apré, nou artrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision de l'Artiste de la semaine avèk d'ot zinvité, ke se soi La Réunion, Maurice, Madagascar, Mayotte, Comores, Seychelles é tousa. Anfin, koi, dan tout la zone oséan Indien. Alé, bone semèn azot é nou artrouv la semèn proshèn.